Pieter? Was ons kalk? Geen dubbel. Nee, ja. Het is zeeën hebben. Nee, joh. Nee. Joh, joh, joh! Mat, mat in Asta. Pre-move, test-move. Korra, korra. Treste. Woehoe! Nee, hij gaat tegen mij dan. Ja, de trapper. Ja, ja. Holy move. Ja! Let's go, Birkir! Ah. Ja, nu hebben we onze landslidsmaar opgeleid twee muurswerkende leken tegen Ungarland. Eén na 2016 en zo omspeeld voor de 2020. Echter allerlei ietsraten voor het aan de spurting van Thomas Eto'o. Boa zei nu af het is om af EMHM. Nu zullen we stemningen in klevanum efter deze leken. Ook verder wordt reden redast. Dat is dat van Thomas Eto'o? Ja. Ja. Nu. Han zei, nu het is om tak. Nu wil je bara få veta hvad det var reden. Nej, bara, jeg byder kjærlig helse honom, sko. Ja. Men betyder, hva var det da, 2016? Ja, altså så at han reviderer opp 1-1-2016 og så umspill for EM-2020. Han sier, hver du reiðast til klefanum? Hver var sparkið brúsa og láta mig heyra? Vi gjør mjög Ungverjaland, men hva var það? Hva menur du? Ég gerði jafntefli í Ungverja þegar að skori sjálfsmarkað að Birkir Már 1-1 á EM. Já, það. Ok, einmitt. Sorry. Hann var að spila leikið sko, ég reyði. Nei, ég að spila skák, skilur. Já, já. Hérðu, annarkvist hingað. Raggi, þú nægan tíma, sko. Já. Ok, ef ekki tala á EM, þegar við missum hana þar niður og við hefðum verið komnir áfram. Já. Já, já. Og hver að fúlastur? Já. Ég held að Hannes sé alltaf fúlastur yfir öllu, sko. Eða? Já. Já. Hannes... En hann svona dramakvín, eða? Já, hann svona, hann líður svo inn í fótboltan, sko. Hannes var alltaf verið að fá ykkur svaka fögg. Í gang svona, þú veist, þessum að náttúrulega tíðka spila bara á Íslandi eitthvað svona koma svo að gerum við það Var hann að spila því fyrir leikjum? Já, nei, það var að erum að vinna, skilur og var að, þú veist, vildi fá þessa stemmingu hennar, og það stóð bara að hrista þetta einsinn bara, úff og ég myndi alveg eftir þessu, þú veist, frá því að ég var að spila í Íslandi en þegar maður er búin að upplifa aðra hluti og þetta er kannski ekki tannig nei. Þá var maður svona, æ Hannes, ertu alveg viss, eða? Hver, það var enginn þannig? Það ok, þetta er alltaf lagi. Raggi, það hefur enginn labba hérna út með 100% skor. Ekki eins og niður Viðar eða? Nei, ekki eins og Hjörvar Steinn, besti kápmann Íslands. Nei, enginn. Nú, það var þeirra að spila betri gæði en ég. Já, en ætla að ná því? Það er bara ekki gerst. Ég ætla að ná því, sko. Það væri rosalegt. Mm. Mér finnst eins og þessi gæði sé frekar lélegur. Spurt frá Guðmundi, erfiðasti sóknarmaður sem þú spila á móti? Ég held ég verði bara að segja Ronaldo sko. Já. Það var konur. Hvað var það sem en, að, okkur var hann svona góð? Hvað gera hann svona góð? Það er það að allt sem hann gerir hef ég bara aldrei séð einn annan gera. Hvernig þá? Bara, þú veist eins og það kom fyrirgjöf. Þá var hann búinn að hoppa, hann hoppaði skilur og ég svona ok, hver hann hoppa núna, er ekki sens hann náður sem bolta? Nei. Og bara ok, en þú veist, hann náður hann að hanga svo miklu lengur loftinu heldur en að þeirra erur og all hlaup sem hann tekur, það bara svona allt og early eða allt og late og það bara ok, af hverju er hann að gera þetta allt svona skrítið? Og ég meina, ég held hann að við skora í öllum leikjunum sem að þú mættar hann, já. Mættar hann skilur við. Það er bara mjög unpredictable og þannig að hreyfingarnar og tæmingin og það er mjög erfitt að lýsa því einhvern veginn sko. Þannig að þið vissir Ronald að góður fótbolta. Þetta er hot take. Þetta er hot take. En já, sko, mér varst gaman, við náðum ekki alveg að taka þetta með Kára en hann talaði bara, sko, sóknarmenn sem hann átti auðvitað með að verjast og hentu hans leikstíl og séðan aðri sem að hentu honum alls ekki. Er einhverjum svona sem að henta þér vel? Kannski stólnöfn sem áður spila við? Æ, ég veit það ekki maður. Það fer bara eiginlega eftir, þú veist, hvernig maður er stemdur á þeim degi, sko. Já. Ég átti, þú veist, toppleik einu svona gegn Drogba, til dæmis. Veitir, hvernig spyrir þú mútið Drogba? Við vorum með FCK í mestadeildinni.
þá spilum við Galatasaray. Við vorum með sko Real Madrid, Juventus og Galatasaray í riðli. Leifur, ég hefði vita að þetta verið þátt, takk. Já, við vitum þetta núna. Og spilum við best að strækir allar tíma? Allar tíma. Og hvernig, hvernig gekk það? Beti, það var brast líklega. Ég hlýtaði að fara hingað. Já, áurði mátt, takk. Já, en hérna, leikurinn úti var hérna 100p Búm Leikurinn úti var held erfiður sko en, ég man leikurinn í parkinn þá hérna, þú veist, þá átti ég til með skoðan leik en hérna Kottu með það Já, hérna Fatality W Fatality Fatality Sub-Zero Sub-Zero ég Sub-Zero sko Hérna Slökkunum aðeins á Ég meina að þú getur átt góðan leikamóti góðan gæði og svo getur átt all lélega leikamóti lélega gæði Þannig að ég skilur hvað meina Já, ég veit ekki alveg Það er enginn sem að hentar mér betur Slaka aðeins á hann bara Hvað, það er ekki að spila? Það er eða æstur í nýja sko Það er svo æstur í Raggi, þú með 100 pí Success Þú mútt að slaka á þessu Ok, þannig að Drogba er besti strækis á mætt Já, ég myndi segja að Drogba, þú veist, af því að Hvað er Ronaldo, skilur það? Einmitt, hann er ekki strækir, Hann er ekki neitt Hann er bara, hann er bara gæði sem skora fullt á mörgum Drogba frekar en, ok, þú mætt Drogba og Ok, þú mætt þeim bestu strækir um alla tíma Drogba og Giroud Sem besti Chelsea maður heimi En ok, Drogba Giroud og Giroud Giroud, shit, hvað hann er góður maður Hann er ógæðislega vanmetileg maður Já Bara öll Þú veist, það er bara nákað erri endar, þú getur sagt að þú ert aldrei eldan neitt og því hann er aldrei að fara að snúfa með bolta Nei, einmitt Þannig að þú veist, og hann er alltaf að fara að taka perfect Hvernig touch Hvernig er það svona góður ef þú þarft ekki að ágjöra að hlaupi frá þér? Því hann er bara, þú veist, lúmskur í að skora skilur við En innan, ef hann er að bjóða sig, Já. Þú veist það bara okay, hann er ekki að fara að snúfa með hann Þannig að þú þarfti basically ekki eldan En þau skipti sem maður astnaðist í það þá kom náttúrulega perfect touch og perfect timer hann hjá Griezmann og allt í vesinni skilur en hann er vanmetinn hérna strækir maður ógeðslega sterkur, ógeðslega clever öll timing í öllum body checkum og veist, allt sem að til að koma á rjápaði hluti sem að kannski geta alveg hægt að útskýra sem skiptir alveg mjög miklu máli en Drogba, hvernig var það? Það er meira bara beast mode skilur Það er bara beast mode og hérna Hann er ekkert að fara að gefa þér neitt séns á neinu sko Þú mættir Lukaku líka eða ekki, einhvern tímann? Jú Droppa Lukaku, mismunur? Ég er bara miklu meira virðing hverju droppa eitthvað Já, eðlilega Já Já En þeir eru samt örgulega báður erfiðir í hóna taka eða ekki? Jó, ég mann eftir alltaf að finna momentin þegar þeir eru með krasnandar Þá hérna, það tók ég þetta, þess að við vorum að tala um aðan, við vorum að pyrra okkur á dómurum Dæma aldrei guldspjald að það sem ávera guldspjald, til dæmis Lukaku brýtur á mér, þetta er Krasnodar Everton í Krasnodar Hann bara brýtur á mér, ég fá eitthvað spindu, ég ætla að setja snöggt í gang Hann stillir sig fyrir frá mig Einmitt Og ég neldi boltan hins fast og eitthvað í hann Engi virðing Ég vissi ekki, já, ég vildi bara fengið guldspjald Já, já Og hérna Og dómar ekki á nokkuð spjald, ánægði með dómarna En mér langaði að koma aðeins hérna aftur að þið vorum að tala um dómarna Og ég var bara að pæla í því En bara, ég var að horfa Chelsea núna helgina Og Aspi, menn ekki hverja var, bara Er rífa heldur vel í treyjun á einhverjum Hvernig er það í fyrsta lagi bara sem miðurur Og sóknar maður, það er náttúrulega ákveðin tókstreita ykkar á milli þegar ekki Er eitthvað að vera mismundum vil deilta eða vera klípi menn trastólka Nei, ég held að Kjartan Henry sé eini sem er ennþá eftir í því gemi sko. Já, hann er einn á vagninum það er elsti sko hann er ennþá haldið old school þar sko. Ég er ekki búin að mæta honum sem ég kom heim en hérna, ég er búin að heyra sögur sko. Já hérna, það er bara gaman að því náttúrulega en hérna, nei, ég hef ekki lent mikið í það menn sé að klípa mig eða ég sé að klípa þá sko Nei. En er munur Lukaku er kallaði skáknörda eitthvað hann eða Nei, það er enginn verið að stríða mér mikið sko en þú veist, er munur mell deilta svona hvað kemst upp með mikið eða kannski bara meira dómar Ég held að með þess að enska deildin, það er
það er leift mest þar. Já, það er mikið leift þar, sko. Og eins og það virðist vera að spænsku dómarannir látið alltaf plata sig í sömu, sömu gildrunar, skilur við. Það fer bara eftir því, náttúrulega. Fótboltinn bara svona í þessu landi og mm-hmm. það einhvern veginn og dómarannir, þú veist, það eins og það sé ekkert verið að reyna að bæta það neitt. Og Nei. Þeir, menna, spænski fótboltinn bara svindl fótbolti, skilur við. Snýst bara aðal að svindla. Já. Og það eins og þeir vilji bara hafa þannig. Já. Þannig að ekki nenni ég að horfa það. En talandi veru, hann þetta kemur tvær. Hann með tvær spurningar. Hann að spyrja mig, okkur fæk ég ekki að spyrja hann neitt. Þú fara að spyrja næst, maður. Þú varst ósett af kattivagnir, sko. En lækkaðu breytið sem svo að hann geti ekki lesið spurningar þarna. Já, rétt. Það eru margir gestir múna undirbúa sig aðeins, sko. Já, við viljum það ekki. Hann spyr, af hverju fórstu til Englands, þar að segja Fulham, og hafnaði milljara framlengingu hjá Krasnodar? Við erum alltaf að hugsa Við erum alltaf að hugsa um peningana Vá, hann var líka búin að segja eitthvað svari líka sko. Svar, Alex. Takk Þetta var bara það sem ég vildi gera Það var það sem að mig hefði svona dreymt um að vara að spila í Englandi og Ég vildi náttúrulega spila Premier League, en þetta var Championship, en ég var samt bara, ég hugsaði bara, ég verði að gefa þessu, ég verði að gefa þessu sjens, skilur. Hversu mikið hataru Ragnar Klavan núna í dag? Ég hata hann ekki neitt, sko. Hann hérna, beis í því. Af því að það er vitlusi Ragnar sem hann valið í Liverpool. Það er samt bara, það er bara svona djók komment alltaf, sko, en hérna... Ég hata hann ekki neitt. Hann er örgulega bara fýnt gaur, sko. Voru sams verið að lokka hana með Liverpool eða? Nei, Liverpool tala aldrei mig, sko. Nei. En umbin? Heldsu umbin? Ég heyrði bara á þessum tíma að var rumors hingað á þangaskiljurum. Mm-hmm. Ert þú að heyrða, sem leikmaður, ert þú að heyrða meira bara frá pressunni eða frá umbanum? Þegar ennska pressan er alltaf rosaleg, sko. Já, maður heyrði þetta mest í blöðum, sko. Já. En innan... Þá maður heyrir ekki svona, hvað er eitthvað til í þessu skilur við? Þegar þó maður viti að það er svona 95% sens að þessi bull sko, mm-hmm. þá verður maður svona Já Gætið verið Já En þetta var hlutabriðin sko Það var ekki tannig maður Ef við tökum hlutabriðin Ragnar sig Tökum aðeins fyrir Þau hafa aldrei verið jafn há og eftir EM 2016 Ef þú hefði líka verið tveimur árum yngri eftir EM 2016 Þá hefði þú fengið að fucking, þú fekkst fúlan sem að þá contender í Championship og það geta fengið bara þú veist, heitast í hafsend bara það hefði geta breytt ykkur að vera yngri sko já. Það hefði geta gert það eins og Kári sagði í það eins og Kári sagði það til mjög okkur sko veist, það eru aldursfordómar í hópa já, Kári er kannski bara besta dæmi um það já. Að hérna loksins er hann fór að geta eitthvað þá hérna þá var hann alltaf gamall loksins er hann fór að geta já, það er ég hlaupa og vinna og berjast fyrir hvernig annan og vinna að ykkur frekar hann að vera meira í ykkur egoistik pælingum þannig líkitur aldrei unni neitt skilur Nei og sko hjarta varnarnar er svo staða vellurum það þarf að ríkja svo mikið trausta milli miðvarana eða hvað bara að þú veist er þetta eitthvað hvernig er Kári sá miður sem á mynda bara Besta paraferðlega myndir segja, alveg klálega Já, 100% Já 100% Og Kári er mikill leiðtogi í sínum bara natural personality, skiljum mm-hmm. Hann er svona Ég myndi segja að hann og Aron eru svona svolítið svona fættir leiðtogar skiljum, hú veist, Gylfi er okkar besti leikmaður Já. En hú veist hann hefur ekki endilega sömu leiðtoga hæfileika og þeir tveir hafa hann er að þú ert með lið af fullta mönnum með alls konar qualities Já. Og sem eru veist, betri einu en verri öðru sem að mynda sterka heild mm-hmm. þannig að minnst það bara frábært er að voru með meira eins og Aron er fyrirliðin og Kári veist, er sannur leiðtogi bara í sínu eðli mm-hmm. og ég til dæmis, ég er ekki þannig ég, eins og þú komst í náðan, ég er meira svona warrior Já. Og hérna
þó ég sé nú ekki sammála því að það þurfi eitthvað að leiða mig í gegnum minn, það var ekki mín á, sko. Minn fótbolta, það er náttúrulega eins og ég er alveg vissum að það getur margir staðist að það er fjarri frá það að vera satt. En ég hef enga hérna, ég ætti að móti því að við kjöna það að þú veist, það eru sem er meiri leiðtogar en aðrir og það sé ég klárlega í Aron Einar og Kára Árna og eins og við komum inn á aðan eins og með Ara Frey, þú veist, alveg með klárlega leadership qualities. Þannig að sko, mér langar að taka eiginlega góða uppeyju, þannig að alveg uppeyju, bara eldsnöld. Byrjum við uppeyjunni bara það, ég var ekki að segja að Raggi var ekki í leiðtogi, sko. Það var bara, þetta, ég er bara að svara hlustinni, sko. Já, alveg óháð því, að þú talaðum að vera stríðsmaður og warrior. Warrior, það myndi mér bara á, og eins og við töluðum fyrir þetta, ég bara gef mér umbert út fyrir það að vera nörd, sko, ég fagna því. Það er hérna, og talaðum Sub-Zero áðan. Warrior, það myndi mér bara einhvern veginn á Vó, ég verð bara að spyrja, þetta er skátt þáttur, sko. Ertu tölvuleikakall? Já, já, ég var það mjög mikið, sko. Já. Það er búið minkar og svolítið. En hérna, jú, það var massíft tölvunörd hérna í gamla daga, sko. Hver voru þín leikir? Það var alltaf Mortal Kombat, eins og við konurinn á Call of Duty, Gears of War, Colin McRae, Já, örgulega fleiri sko, ég bara manna ekki akkurat núna. PlayStation maður? Sonic. Sonic. Nei, ekki Sonic. En það er skemmt þér spurning frá þeim. Þeir spurja hérna heimskulegasta fjárfesting sem þú gert síðan að eignaðist pening. Þessi er góð, mjög skemmt. Já, ég kefti mér inn að svona electric bike daginn í kaupin. Já. Ég sá okkur auðlýsingu og fyrst það geðvegt cool sko. Ég varð að eignast þetta. Ok. Þetta var eitthvað. Já, þú veist, það er þessi Mate Bikes. Já, já, mjög töff. Geðveikt kúl. Fikk, já. Og ég bara geta farið, basically, inn á Vesturbrú og keft með það. Er það Mate? Held að sé, allavega, það er að selja í Danmarku, ég veit ég hvort það er danst. Já, en það sem ég kefti var ekki það. Ok. Það ég geta keft með er bara heavy cool og awesome Mate Bike. Mate eru mjög töff. En ég sá okkur auglýsingu með einhverju drasli og auglýsingin var svo cool, ég var það að eignast þetta. Og hvað er borgaði fyrir þetta? 80.000 evrur eða eitthvað. Hæ? Og þetta var bara eitthvað. Þetta var bara eitthvað dvergahjól, sko. Þetta var bara eitthvað svona hjól fyrir bara 10 ára. Ég settist á það og ég var allir í hnipri hérna, bara eins og í fósbræðatrínu þetta. Sæll. Og hérna, og ég sko, ég notaði það í eina mínútu og ég notaði það aldrei aftur. Ertu búin að selja það? Reyndu að blúsa við það? Nei, hérna, við vorum að selja þetta hjá vinnum minna Danni Már, Danni Póker. Já. Þið kennist hann. Já. Hann var hérna, því ég er alveg sorglegur í að hérna gera svona, hann bauðst til að hjálpa mér og hérna, við vorum að tala með bara um daginn, ég man ekki hvort það náðist að selja það ekki, sko. Ég hef eiginlega bara hringið hann. Já. Daniel Már Póker. Já, ég. The most famous Icelandic poker player in the world. Byrju, fyrir hvað að segja, hefur hann unnið þessa stóru eða? Nei, hann er bara most famous Icelandic poker player in the world. Hann er bara, já, fest. Ok. Það, byrju, Það er bara fact. Hvað er á bakvið þessa starrið, eða hvað er að slengja þessu frá? Nei, þetta er bara sem að stendur á hérna Twitch profilum það, sko. Já, en já, fitnessport vildi líka vita, hvernig standið á kroppnum? Núna, já, ég myndi segja að það væri svona akkurat núna 89%. Já, sem er heldur gott. Sem er heldur gott með þessa pásu og ströggl sem ég er búinn að vera í undanfarið. Ég finn að ég er búinn að koma vel á strik með æfingunum og leikjunum með Fylki, þannig að ég er á rétti leið. Og hérna eftir allt þetta vesen sem ég var að lenda í hérna síðust 2 ár, sko. Já. Það gerir allt fyrir að vinna eða? Já, þetta er bara sigur vegari, gera þess að þarf til að vinna. Já, já. Það myndi fleyja sér með hausinu að vinna. Já. Til að vinna lútó. Kári, ég held að Kári. Ég hef það bara svo tapa ekki. Ég hef það að Kári geta alveg svona slæta einu spili, sko. Undir ermina. Til eða frá. Já. Já. Ég held að sölu vinnin hættan og svont. Já,
er eitthvað að taka hérna Var þetta leik þáttur ég sjálfa hann í ger? Nei, ég sagði að þetta var alveg genuine man. Já, Fyrst náttúrulega rennur hann á hausinn Reyndar alveg verið leik þáttur að gera þetta reyndar sko en bara, Svo já. Bara það er allt inni, hann sér alveg að síðu stundu og þá hikaði hann ekki við að setja hausinn í sko Já, ég ætla að segja þetta, hvernig getur leikið þetta? Nei, ég hugsa þetta aftur að segja þetta, ég svona Hvernig getur þetta ekki leik þá þangað? Nei, þú getur þetta ekki sko, bara, Nei, þetta var Þetta er ekki leik þáttur? Nei, enga mín Þetta er mjög skrýtin gæði Já, reyndaleg hefðin sko Hvaða leik var? Nei, ekki sölu, sko, þessi skápmann Já Já, hann er komið drottninguna að það undir biskupinni Já, svo fer hann með hana, FP fram eins og Já Motherfucker Því hattir miðbúrið bóðið, ég vil ekki sjá það sko Neini Neini, ég vil bara Ekkert helst miðbúrið hér Ég bara get ekki lesið hennar gæði, ég veit ekkert hvað ég gera Hvaða leikmaður landsliðsins er líklegastur til að vera þjálfari? Kári eða Aron heldig Já Já Ég er bara að fara hingað, frekar hingað Sér þú því fyrir þér í þjálfarastörum? Sko, ég er að spáði að taka þjálfara gráðuna, sko Ok En ég hef ekki engan sjúkan áhuga á þjálfun eins og er Nei Þannig að En ég ætla bara að vera með þessum option, sko Algjörlega En ég held að þeir séu meira kannski búnir að spá okkar í Já En þó ég veit eitthvað það, sko Nei Aldrei eftir að syngja, aldrei eftir að tefla Aldrei eftir tefla Oh, ég vissi Uppbólslag Vá, það eru alltaf mörg, sorry, ég get ekki svarað þessu Uppbólslag um sitt Wu-Tang Ok, ég ætla að segja aftur uppbólslag og þetta er bara fyrst sem kemur upp í hausinn Þú ert ekki, þetta er ekki verið rétt, þetta er bara að vera fyrst sem kemur upp í hausinn Já, bara, hérna, bring the, jú, bring the ruckus þá Bring the ruckus Það var að reyndar annað, ég menni hvað heitir Efnilega eftir fylki Núna Get in Hanna Orri Orri, já, Robert Orri Geggjær Skemmtilegasta minning utanvallar, þetta er sérnast að ræðast minning Þannig að mátti alveg taka tím Utanvallar? Já Í nýttbóðars minning Bara í lífinu minni? Já Vá wow. Já, þetta er sérnast að sko, þannig að mátti alveg taka tím Já Get in, Birgir Let's go Herri, það var ekkert eða góður heldur Tíðurlega gaman að því, já, já Já, lagið átti að vera Protect Your Neck Það er uppáðslagið mitt með Wu-Tang Protect Your Neck, ok Hitt lagið er bara númer eitt á þeirri plötu Það er svona, mann ég alltaf það nátt, sko Ok Vá, maður, get ekki spurt bara hvað er besta með moment lífsvins Jú, ég geta, ég gera því vil, en þáttur mig Þetta er erfitt Já, ja, þetta er mjög erfitt, sko Það, hérna Þetta er líka erfitt af því að Ég spurði hann spot, sko Já, við skulum Ég leiður að hugsa þessa Þegar Já, það kemur það Það er hérna Ég bara gat ekki verið viðstættið því mér Það var sökum alls konar ástæðina Já Ok, þá Sko, þá langar mig bara Það er eiginlega bara Mér langar, sko, að því ég sagði Það langar mér langar ekki að hætta þessu En ég ætla að hendi í lokalagið og Segjum spurningin kvöldsins er alltaf svo sama Já Ertu búin að horfa einhverjum þetta með okkur eða? Það er ekki spurningin Ég hef horft á smá Á öllum, nokkrum Vá, Já. Rísa Stórt Ég get ekki horft á svona langa þetta Nei, nei einmitt Þetta eru vel langið þettir og þessi verður vel okkur Það er gerða skemmtilega eða allan að finnst okkur Hérna, þá viljum við bara þakka kærlega fyrir okkur Payday, AHA, Motiv, Fitnessport, Kemi Hreyfill, Dómus Nóa Takk kærlega fyrir Áruð og Ragnar Sigurðsson að sjálfsögðu Takk fyrir ríkalega skemmtilega þátt Takk fyrir mig Að lokum langar okkur bara að spyrja þig Hvað er mikilvægt í lífinu? Það er heilsa og fjölskylda Takk fyrir þáttinn Það er ekki skák en þó hún sé helviti mikilvæði Og númer þrjú Já, hún kemur eftir tónlistir undar Hún kemur eftir svona Herri, takk fyrir Takk fyrir, sjáumst